Te one uggwá convener hísabe community r student ókkololla ki hope mane dito só? Añár hotá óilde, añára entán loi final result neilile community ar youth ókkole buzí faribó real entán hoóde kiyóre. Yián cícore yá be añí acá gorír. Ar ekkán very simple. Yián añárattú ham nái de gorí de nila no. Real ham yián buli gorí de yián boro ekkán challenges. Onora son, camp or mare yar age kamorar bútore entán loi de. Aijja añára open space or mare entán loi fari. Acá gorí bosóre entán ziba final entán loibo aró bála óibo. Kiyólla gorí saile añára ekkán system or maiddome zaile fottí din. Ar ekkán añár experience, añárar maincé ze honó ekkán hamore support gore, ziyánor mare system táke, ziyánor mare nezam táke, yián añí exam board or almost 1 year experience or mare lot faiyí de, community unity, unity, ekkán ham dekíle unity óde. Aijja añára acá no gorí onora son, ki hoó, camp 20-r mastor aijja Kutufalongot ai, suwal loi zai, red zar, ehón amotto suwal in ede gosá dite aibo. Añára tarare uggwá 5 tiañ di de no, uggwá mithai di de no. Tará zodi ham yiánore value no dile honódin yián no. Frequently hoiye onora zodi exam board or page ot gorile dekí fan. Añárar only ekkán moksod simple yián óilde camp or mare bála exam loiyóre, entán loiyóre fuain ókkolor quality ensure goron. Etolla fair giya exam system ar quality ensure goríbolla añára exam ibá goijjí de. Camp or mare zin ze school or gune, e school or dóri entán lodde óile quality no buli añára mone gorí, etolla añára dóri board or under e lodde óile decor dhikka ekkán feeling aibo, manúic ókkole fuain ókkole fonná foribo. Toi moksod óilde quality education dibolla buli cic yián gorír. Toi yián añára almost bosór hañsahasí ór, cic yián gorír de. Camp or mare asé de ere bútore ehón foijjonto 75 ganor uore school exam board or under e asé. Te ere bútore añára fottí class or honó entán no loi. Añára loi de 5 class, 9 class, 12 class, zere Bormar mare lor. Enot dóile overall saile fuain beci, 75 gan school or mare saile beci fuain, kintu añára to tuáñre part gorí félai 5 class, 9 class, 12 class gorí, almost añára to 2500 or uore fuain ehón currently entán de nila halot or mare. Te añára fottí zonore invite goijjí, yián ekkán onora aijja añára observe gorí ehón foijjonto aijja dekír de alada ekkán experience añára fuainottú dekír, community ttú dekír. Toi ar ze school gune school entán dile e feeling yián no. Toi añára dóri ebabe gorí dile ekkán camp or mare quality education aibo buli ar añára acá gorí. Añára zeddur fa fore eddur faiyí, añára dóri arekka bec faitam, aró añára improve gorí faitam, kiyólla gorí saile yián ekkán boro ham. Boro ham goitte challenges beci ó. Toi alhamdulillah, school ókkolor coordination bála fai, community r fai, añára yattu aró beci expect gorí.